Ekubhiyozeleni inyanga yolwazi lokufunda nokubhala, uMphathiswa weMfundo esiSiseko uSiviwe Gwarube ukwiphulo lokutyelela izikolo zamaphondo oMzantsi Afrika. Lo mphathiswa uqale ukhenketho lwakhe kwisikolo sabantwana abakhethekileyo iWestview eGqeberha. Injongo yolu khenketho loMphathiswa weMfundo esiSiseko uSiviwe Gwarube kukufumana ukuqonda nzulu ngemicelimngeni izikolo ezijongene nayo. UGwarube uthi kukwabalulekile ukuba zithathelwe ingqalelo izinto ezintle ezenziwa zizikolo. It's very, very important for me to have undertaken this tour of going to the various 9 provinces because it's important as somebody who's new in the sector to get a very good understanding of what the sector is about. And also, I've already undertaken and already started meeting all our various stakeholders, but now it's time for me to go see for myself on the ground. What are the challenges that the provinces are facing? Where are they doing well? What can we learn from various provinces on what they're doing well? And what learnings can we have for the sector? So we started here in the Eastern Cape. It's also just been important for me to come here in this region in particular because this district we know has been besieged by organized crime and in particular extortion and crime in the northern parts of Nelson Mandela Bay. And it's important for me and the MEC to firstly go and show the educators there and the learners there that we are with them and that we will not abandon them. We know that we are 49 days away from matric exams. It's important that we protect learning and teaching time as much as possible, but also we'll be reaching out to our criminal justice cluster colleagues to say that we need specific interventions. We need specific interventions not only just for the time of matric exams, but generally to say that we've got to deal with this crime because the organized crime is not a product of the Department of Education or schools. Organized crime is a societal issue that needs to be dealt with, but it needs to be dealt with urgency because our schools are being badly affected. And if we start having educators not wanting to go to school because they're not feeling safe, or learners missing days of school because they're not feeling safe, then we will be failing at our job of making sure that we improve learning outcomes in South Africa. Umphathiswa wezemfundo kweli phondo uFundile Gade uthi olu khenketho lukaGwarube lubalulekile ngokuba uza kutsho ave ngengxaki yobuqhetseba obugqubayo kwizikolo zeli phondo. Uzosincedisa siliphondo ukwakha iziseko ngendlela efanelekileyo siliphondo, kwaye okwesibini ukwalapha ukujonga into yokuba zeziphi izinto urhulumente in general efuneka ezilungisile ukunqandela abantwana nootitshala kule meko ibonakala ngathi izawusixaka yobundlobongela obukhoyo ngapha kule ngingqi katata uNelson Mandela nase-OR Tambo. So sizojonga ke loo maqhinga apha ukwenzela into yobana naye xa enyuka ebheka apha phezulu akwazi ubiza aba baphathiswa abachaphazelekayo, kuba enye yezinto efuneka uyiphinde uyiqaphele into okokuba le nto yobundlobongela ayonto yalapha esekutheni, yinto ekhoyo ngokokuhlala kwalapha kule ngingqi. Ibonakalisa ke ukungazinzi kwentlalo yalapha, ibonakalisa ukungazinzi kwentlalo yapha i-OR Tambo, izikolo ziphele zichaphazeleka ke ngoku. So yiloo nto funeka ke ngosikwazi umnika thina ipicture njengesebe apha ephondweni, akwazi ucela aba baphathiswa bachaphazelekayo be-social justice cluster basincedise ekwenzeni umahluko, ngoba uba ngaba siqhubekeka nale meko sikuyo ngoku ibuye ithethe kuthi njengesebe njengabantu afuneka abantwana babantu bebhale imviwo, i-trial examinations ngoku, imviwo ekupheleni konyaka. So awuzukwazi ukuba ne-excuse yento yoba abantwana bakwazanga ubhala because kukho i-crime. So yinto eserious kakhulu ekufuneka ilizwe liyijonge ngelinye imehlo and likwazi uba liyilungise apho kufuneka kulungiswe khona. Olu khenketho luqale apha eMpuma Kapa kwaye umphathiswa uGwarube kulindeleke ukuba abe kweli phondo iintsuku ezintathu phambi kokuba adlulele kwamanye amaphondo. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguPhelisa Mkhendlana eWestview eGqeberha.